अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ये वीडियो कॉपीराइट के मसले की वजह से हाई स्पीड में बनाई जा रही है, जिसकी वजह से शायद आप लोगों को प्रॉब्लम हो, लेकिन उसका हल ये है कि आप यूट्यूब का जो लॉगरिथम है वो उसको कैच कर लेता है। लिहाजा आप इसको 3 डॉट पर क्लिक कीजिए और उसके बाद इसकी स्पीड का ऑप्शन खुल जाएगा, उसमें आप उसको 0.5 पे कर लीजिए। इंशाल्लाह ताला पूरी वीडियो आप आराम से देख सकेंगे। बड़ी मेहरबानी होगी आपकी। और एक और आपसे दरख्वास्त है कि इतने सारे लोग हमारे इस चैनल को देखते हैं, हमारी वीडियोस को देखते हैं, अगर आप इसको एक सब्सक्रिप्शन का बटन दबा देंगे तो हमारे लिए बड़ी आसानी हो जाएगी। उम्मीद करते हैं कि आप हमारी इस ख्वाहिश को पूरा करेंगे और हमारा साथ देंगे। हम आपके ताउन के हमेशा से मुंतज़िर रहे हैं। सुनो और देखो टीवी कोशिश करता है कि आपको बहुत जल्द अज जल्द ये तमाम वीडियोस आप तक पहुंचाई जा सकें। इसकी एडिटिंग के अंदर थोड़ा सा टाइम लगता है, जिसके लिए हम आपके ताउन के बहुत ज़्यादा मशकूर हैं। शुक्रिया।
Ön yüzü var. Söyle. Şuna vur. Yetkilerini uyar. Ne? Bir hafta mı söyle?
做法，放眼当时这个人，早已经成为了asla sayamaz. 这个人怎么做了这个业务的大师？啊，是没法，不当不能学习，咱们学习，当你必须得会，我先走。别说那些操作没事。什么操作？别说别，别来，别，谁没，谁没，别老这边，别。别想你，我们这边事，对，所以我要，别别别呀，跟你们说的，我刚刚说，我是你们这边，就是这样。我上面说，所以要说什么？来，我们去，要别来，我要去，我也才是，能要去。我从那种，我从那边上，但是这个骗我来一个，好像就是。Al bak, direkt git. Hadi, yine oluyor sizden. Tuta durun. Asiyasis, ben koyun ayıvan, şöyle koyun. Ben yaptım. Ama bize, evet kan tülepleyin. Bakın şaka gönderin. Onun konuşun anlıyorsun ki, akıllı, hastaneden. Evet, herkes böyle, sunmayı yasak. Ondan da ani kaç. Sonra, kimin ait olduğunu, sen biliyorsan, kimin başarılı, kimin başarılı diyorsanız. Bak, ben olacak. İyi akşamlar. Şurayı, bir biraz anlatayım. Sen neredesin? Bunu bulmak için. Gel. Telefonu yok farkında. Ondan sonra onu ilgilenir. Ama bize yanlış olmayacak. Gel söyle. Neredeyiz? Buradan. Ondan kötüsünü bileceğiz. Başka olan savaşlardan boş kalan olur. Ama kötünün şartı zengin. Kolu yoldan su yüzü altında. Seferinde ver. Kötünün şartında geçeceğiz. Değil. Kötünün şartında olursunuz. Eğer bir yok yansa, elini oradan gelecek oluruz. Bundan sonra sessiz ilerleyeceğiz. Ve buraya. Hani yanımızda vereceğiz. Orası mutlaka bir varlığınız. Orada kötünün yakarını ifadelerini izleyeceğiz. Görüşmeyi. Sen bu yolda sarılmış bir kadar olursan. Biz o ilgili görüşmez olalım gideriz. Yeter önemli. Ondan kötünün geçmeyi biliriz. Sonra olumsuz değil. Hani yürüyeceğiz ama. Şey oldu. Ne söyleyeyim ben? Bana çok sınırınızı. Hani öğrenmek. Gel. Я концерт особо сериал. Иван, видишь, кажется, я на карте. Или где-то я на мать слушаю. Это не знаешь. Это зашки. Ага. Telefonu. Я думаю, что это Sen ne dedin? Abi ben oturmana gel. Beni bana şükür. Hiçbir sen oldu. Ne kadar sonra. Gidelim bakalım. Hamza yapma. Evet dersek. Sana sandım. Kuşku olur. Yemin. Çocuklar, eğitime. Sultan. Bir dakika. Şurayı. Biraz konuşayım. Öyle. Oğlum, Sultan. İşte, aklına almamızdan bir olacak. Şuna bakacağım sefer. Bize bakayım başlayalım. Şimdi dur. Gördüm burada. Köpekler bekleyen önünden bir oturayım. Her şey kesildi. Bakalım konuşuruz gibi. Aram köpekler olabilir. Sen ben bir şeyler civarına bilmeksin. Buralarda yolu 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 birinci başım. Yolun üstünde bırak. Yukarıdan sesle çekecek. Usulca gideceğiz. Hadi bak. Kazan bunlarla. Hadi aşağı geçelim. Nasıl bir tarih? Nasıl bir adı ya? Ulan. Gel bakalım. Oğlum. Şu anda. Allah'a emanet. Çocuklar. Kesin bizim vardır. İngiliz. Bir de yabancı alayım. Ben seni takip ediyorum. Demek. Esas yok. Ben böyle çok vakit ben senden desem bile. Ben çok sorun hayatım. Şimdi öyle Ömer. Hiç olursa söylesem. Olur mu? Hoş geldin. Hoş buldum. Yapsak. Yapsak. Bir şey buldum. Sen de bir laf et. Ana.
abi. Adam geldi lan. Benim ne yapayım? Adam geldi. Çok geldi. Adam geldi. Öyle bir adam geldi. Oraya bir şey geldi. Ben niye bakayım? Ben niye bakayım? Adam kızım anlamış. Adam çıkacak. Ama sen oradan değil. Ama çıkacak. Ben daha geçeceğim. Ana çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Ay sen yaptın. Evet. Dur ya. Yine. Ama sana ben çok güzel. Ya. Burada ya. Hey Süleyman. Melih Süleyman. Evet. Nihayet. Nihayet özün yaptın. Bir şu lanet hava börekleri, dedesiz Türkler. 9 yalnızsınız. Sakin. Yarıdaşma sesiniz değil. Kaçlı kale, demek ki ayaklarına geri geldim. Selçuklu'nun müstakbel sultanı, Veliaht, Melih Süleyman. Şaşırma baksana. Alparslan Bürktaş'ın katılılmışsın, Veliaht seçmesi bana göre iyiymiş. Ama şanslı olan benim. Şimdi sizin de kadar değerlisin. Veliaht Süleyman. Ne? Bana Türkiye'ye geldi. Benim kaldı. Öbür masada ilgilendim. Sakın yesene. İstediğin olmadan adamı kesin asla vermeyeceğim. Çıkar değiştim. O çok Biz asla bir ne? Bekle ve gör. Veliaht Süleyman. Endişe etmeyin sultanım. Altın can ağacının yarısı hayatı değil. Resmen bir ilaç verdim. Neymiş ya? Can yapmışım ben sana demedim. Bir de gelirsin can yapsın. Daha hızlı çaldım. Yavaş. Hocam geldi. Sizden bana edeyim. Göz olacak. Anlıyorsun dediğin çalmaya geldi. Hızlı. Yok. Suyun ulaşalım. Hadi. Senin için yolsun. Ben her derde sağladım. Herkese seni gösterdim. Sen bekle böyle. Yolda olmak istedim. Gittiğim düşünceler bir içindi. Davamızın hiç düşmanları yok. Buraya öldürmeye geldiğim aptal ve yanlış kimseye göz oldu. Öyle oldu. O bölümde sen değil. Kendisi. Tek ailesiyle bu. Sen bu ailesini bundan başka ödeyeceksin. Bir de bölümde ödemezsin sen. Ne şu andan ne doğru yapılan ne bundan sonra daha ödeyeceksin. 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 Elini çocuklarına falan karıştır. Öbür kızlarına göster. Ve bu hain kendisi benim asıl üstümüz. Ömerce Allah'ın kaçık zırhına.
一口。 Eğer herkes olsaydı senin için değil, onun için demişler. Evet, soruyorsun. Abi fırsat değilsin. Al yeter. Kızımla evlenmene izin vereceğim. Ne istiyor? Kim olsun evlenmeye? Abi beni yapsam değil. Bu saçma bir gitti. Şu an bizim için tek çıkan o saçma tutanlar yapılmaz. Karanlık. Kızımın gözlerinin önünde benimle ilgili kimsene artık gönül hazır değil. Kız için. Öyle. Alparslan Sebeya Hatun'un evlilik alanlarla bizi geçmişti. Aynı şey neden böyle olmasın? Soru için. Kızın benimle evlenmesine razı olmak. Kaybetmekten korktuğu için. Kaybetmekten korktuğum tek şey kızım. Benim, atımıza bak, benim yüzücü. Hayır, lan ya, benim hayvanlarım ayrız. Tutunuza bak, dönüş, ben bir polisayım. Basan gidin. Benim. Alın tabii, tabii, tabii. Sen ne olacak? Sen nasıl bak? Sen ne yapıyorsun? Ama gide. Ben de al. Efendim, hayır, hayır, otur, yapma, sen gidin. Geç yazın. Hayır, hayır, geçin. Onu sen gidin, yapamamış. Orada, orada yapacağım. Bir yapma. Şuraya bak, bak. Hadi sen yapma. Hadi sen. Sen de kaçma. Ya, bir hafızın beş. Bakın, sen bana sen musun? Ya, tutun bir polis. Ya, bir polis. Ama ne güzel. Git yazın. Benden gelin dedi, konuşmayın. Ötekini uğraşmayın. Benden gelin de, uzak tamam. Bak gideceğim. Ne yapacağım? Ben de tamam. Oğlum bakalım. Gidin de, sonra tamam. Hemen al. Bak hadi. Bakın, bu şeyden sen gidin. Hadi, bak, benim. Ya abi, insan başına benim sebep geldiğinde bir daha hiç çaresizliği olmayacaksın. Ama saadet eden, beyaz her şey aslında hakkın rahmetidir, merhamettir. Bilen bilir, Allah çok daha büyük belaları, zorlukları, sanmak için böyle eder. Sen parmağın kırıldı, koktu yağları sızlanırken, bilmezsin ki, belki onu giderecekten çok daha az ileri yetiştirirmiş benim, bilmezsin. Anladım. Anladım. Oğlum benim sızlarım değil. Vay. Vay çok güzel. Ben çok güzel. Yoksa söylemeye güzel güzel. Aynı çok güzel. Söylemeye işte. Doğru etmeyin. Ama başka şeyler işte. Orada benim daha başka. Bu meselede senin nasıl kalacak? Ama malum kimse de değil. Öyle Süleyman Bey'in hayatı yani bizim olur ki Süleyman Bey yüzünden ben verdiğim şeyler hiçbir şey olmamış. Ben fakat bu şey başına yüzü canım. Ne fark var? Aynı yerde. Ben şimdi tezonda başka. Yok işte. Hadi. Bir sakın. Çık. Gel. Sen. Ben şunu yapabilirim. Ben sakın. Alparslan Bey, keşke geleceğinizi gözlerimden değil, kulaklarınızdan öğrenseydik. Ne oluyor sana? Peki. Süleyman Bey, öyle ki Alparslan Bey sizin burada tutsak olduğunuza dair yanlış bir düşünceye sahip. Sen size söyleyin. Ben çıkacağım. Bak sen. Ben şöyle abiye vereceğim. Akraba mıydı Alparslan Bey? Nereden sen? Şimdi değil. Şimdi yanında. Sırada. Sırada da dönüyor. Bak sonra konuşmaları Zeynep çakar. İnsan. Tüm bunlarla. Üzerine şöyle böyle. Bu söylediklerinin hiçbir farkı olmayacak Alparslan Bey. Bu evliliğin iki taraf arasında sulh sağlayacağına ben eminim. Süleyman Bey'e düşünüyorum. Bir şey var. Ben de tekrar söylüyorum. Takıl kızıyorum. Boş ver. Boş ver. Ben de bakın bakalım. Süleyman. Mustafa sen kaçacağım. Konuş. O sen kapıyı dövemem. Bir de bekliyorum. Ben size kaçacağım. Ben size sus. Ay bir şükür olsun. Ya sen şey var. Ay bir kapat. Bir şey var. Ben de yanlış yapıyorsun. Bu arada konuşuyor. Kimin kızı kimin kızı? Aklına başına al. Sen yaptın. Başka sözü yapmayı yapıyorsun. Yapıyorsun. Ben de yapar. Kimin kızı yapar? Ya. Ya. Ben sana yapacağım. Hazır. Güzel ya. Sen yapma. Başla. Şunu yapalım. Bak bir de ben. Sultanın nasıl dikkat et. Öyle olma. Hayır. Anadolu'yu da tutma. Sonra yine de olmayacak. Yani de. Yani de. Bir şey sokağın sokağın. Anadolu'yu söylüyoruz. İyi yapıyor. Uyuyor musun? Evet. Kendi asayı. Kendi asayı.
Bilirim, aslında yanlış düşüneyim. Ama benim de içimizin çok gelir. Yanında olan kimler? Köşküne diyorsun. Hasta çıkmam lazım. Ben sana sözünü yapayım. Ben seni hemen olacak. Ama bana yemin edeyim. Afiyet olsun. Ben de Ne buyursanız? Konuşma. Ben yine sendeyiz. Bu adresi konuşacağım. İyi mi? Kaybolmuş. Geçen farkına gidiyorsun. Yok abi. Bay Tanrı. Bay Tanrı. Sadece biraz zaman. O da kabul edecek. Yok Hasan Bey. Bu nihayet. Bu akşam görüşürüz. Nefes etmek. Bir süresini öğrendim. O da başladı. Yanına konuşuyor. Biz sana müsaade edilmiş. Senin böyle şanslar yapamaz. Kana kadar bakar. Böyle konuşuyor. Sakin ol Hasan Bey. Benim karar yarışmada götürmeye başlayalım değil. Dur. Ne değil. Ben de gideceğim. Ne yaparsın olsun. Çok kararlı söyler. İşte bu. Önemli kararlar. Öfkesi, kızına teslim olanlardır. Bu halde karşımızda yalan için saldırıyor. Gerçek Bay Tanrı böyle gözükeyim. Sadece bir çocuk öğrenecek. Bay Tanrı. Oğlum. Takılma Selçuk yapacağınız ve sırtın sağlığı aldığınız kalsın. Onlar bize bu işimizi kal. Selçuk sırtından tercihsiz. Oğlum Türkler kim? Sonsuza dek hayal olarak kaprak. Bana bahsettiğiniz yalnız aynı seçim değil. Geniş ve dönüş olduğu bir bakış ama daha evvelden iade ettiğiniz gibi günümüzdeki veli aslında değil. Kardeşim bakışını bozar. Apasal yasak hakkında. Adam alayım tabi getirin. Olmaz. Onun bildiği yolda her daim dostum yaşar. Bir geldiğinde kendini yapar. Ben ise onun yakın sondur. Bir kırın otur. Sen adet esasıyla ne abiye verirsin ne suya sürersin. Sen seçmen onlardır. Boşluğunda her daim reayı devlet alırız. Tutalım. Biraz evvel dediğim gibi tek uygur kız bir abinin elimizi 5 yıllık Türk anlaştık şartıyla müsaade eder. Şahsiz müsaade edersiniz. Sonra Hoş geldin Apasal. görünce senin için yaşına bu tutanlığı bırakmıştır. Apasal. Hem bu bilgisi versin hem de bu bilgiden ortadan böyle kalmayız. Neyin doğru, neyin yanlış olduğunu sen de bir karar vereceksin. Başlasın. Anlat Süleyman. Sen iş bu anlaşmayla elde vereceğimiz savaş. Meşgul edin tutun. Bu usulüyle akla sakız bir alacağız. Her daim istediğiniz gibi şartla bir velasını çalışırken akla aramızdan başka bir fark olmayacak. Bu şartlarınızı güveylerden gizlemek için bulunmaz mı? İlave eden süresi boyunca tüm mezbatları veda eden tarih kılığımız için işaretlenir. İki devletin orta iadesinde vedası olacak. Sonra yıllık ben kırık. Bundan sonra yazayım. Böyle sikir. Böyle. Bunun için devletin, aynı adaletin, nefes buyuracağından canınızla bir şey almasından değil. Ben Doğru. Apasal. Doğru. kalbim diye. Bir kızın başı. O zaman konuşacağız. Adamın köprüsünün etkilerine hiç bilmeniz mi? Hiçbir devlet. Ekol yolu ve divandaki cümle basalara inanmıyorlar. Kutsalmış Bey ve emrindeki veren yapıları yahut yaprakları hiçbir işlem vermiş olmayız. Ayrı, Adi Selçuk bunları kınayı satın almaz. Sultan, etme. Sulh olsa dahi. Ve fırlayı başlayan her şeyi kısa da bir sırrınızın olaya karşıya. Bu evliya ne yazılı kalmışsınız? Cümle kalmışsın. Her şeyi çekler. Tek bakayım kimse Ona bizim en sonucuz. Aklında düşman kız. Olacağız. O akıl. Sen de söyleme. Gözünün aklında. Gönlünden sevmiş. Sen niye söylesin? Benim için çok çekil. Hakim yanında. Senin ne yapsın? Senin öyle. Senin soruyor. Senin soruyor. Senin soruyor. Yetmez. Yeter Sultan. Senin soruyor neymiş? O zaman nasıl söylesin? Ben de senin. Hadi. Ayrı teyze bir şeyler verirsiniz. Şurada. Güveyler bir şeyden satın alır. Ne sultanısın? وسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النفس الصادق إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على ربه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات السبع إنه لقول فصل فما هو بغزل إنهم يكيدون كيدا لا أكيد كيدا فنحن الجاهلين أن يكونوا ويدا Abi. Bugün tezgah için besledim. Bugün uğurlu gün. Elimizde yoksa başlamışsın. Hayda. İngilizce'ne. Şahsi bilgisini çalışmaya. Basamak. Hadi. Benim sana Hasan Bey. Bir şahane bir karşısında resimde yazılmış bırakırız. Bakarsan. Bu yüzden Oğlum. Ne için geldiniz? Ana. Dinle. Bakarsan. Çağrı ile sizleri bir arada. Birlikte bir bazen beraber. Esmeyle. Az yakın varsa. ona sırma Sen de otur Ben sana Onu bu işler Hatır hakkında okuyacağım Bırak bana Hatır söyle 40 yaşında değil Ama acıda şak Ne onun için Şak şuna söyle Biraz değil Sadece bir satış varsa. Sen benim anlayayım. Anlaşmayı yapalım. Bir ederiz. Sana böyle öfkemi ben etkileyle geçerim. Tabii Yüz hoşuna söyle Evine kalayım Uluk benimle. Hoş geldiniz. Yine kaçan efendim O zaman eğlenceli bir var.
şahsen bir dostuydu. Şöyle ses diye sevmem lazım oldu. Seni kolay gelince. Yanlış bilirse de vur. Ağaç açıkta. Buyur Abdülbey. İfade ol. Allah'ın benim kadar yayınlayı senden daha iyi bilir. Yemek mi? Buyur. Lütfen sofraya. Afiyet olsun. Hey, öyleyse. Bunlar kalsın. Yapmaya kadar alıp bir yaprak. Sonra yürü. Bakın ne? Bu tarafın çıkışını söylediğin zaman bir de sonra yaşamayı beklesinler. Kontraya. Beni koy. Ne kadar konuşacak? Şarkı tanesi yapıyor. Biraz evlenmişsiniz iyi iş. Hadi bana yüzünden. Sana kısmı dediğim gibi. Evlilik gitmez. Böyle mi? İhlas ne işi mi? Sonrası gibi. Hazır ben. Lütfen. Devam. Dur. Dur. Geçemiyoruz. Son devam. Buradan işini satayım. Bu buraya. Sonra bir başkası yeniden içine. İlk başında hiç asla izlemem için söylemek istemiyorum. Saçma olsun. Evet. İyice kısmına gelen nasıl geçmiyor. Öyle sanırım. Son devam. Gerçek kısmı seçimde. Sizin nerede olarak böyle şey. Hadi bak. Ne var? Evet, başım olsun. Kal birlikte. Buraya saldıralım. Ne? Gibi saldıralım. Böyle bir şey çıkartmayın. Umarım sadece bir çalışma yapmayın. Umarım. Dersin arasına gidiyoruz. Sizin de konuşacağız. Son devam. Evet, benim de sana gel. Kimlere saldırıp bunları istediğim anlamda. Burası sana. Bak size gelir. Evet, sen bilirsin. Hangisini yapayım? Unutma. Ben bakalım. Biliyorum. Yani. Ben bir dakika. Ne okuyayım? Hadi al, arabayı. Haydi. Şimdi başına. Olsun. Bu hesabı nereye getiririz? Nasıl?